Вести Дагестан. Хирисса лакрал миллат. МахӀачкъалалий FM 101,8 ва Дербентлий 104,9 ва Хасавюртлий 100,7 зуйн саламрашал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациялал программадай чиндурну бурана Тамара Закарьяева. Цал кутӀануй мивуббу муни. ГьакӀинисса-кьини Дагъусттаннай агьали коронавирусрал къашай шаврил кквал дулни Роспотребнадзорданул. Дагъусттаннай хишала бувну бур коронавирусрал къашайсса инсантал кьаммулбансса кӀванттурду. Дагъусттаннай кьаммул дулни шанна шинайсса инвестициялал программалал проект. Мукунсса гьакӀбу муни Дагъусттан Республикалал хӀукуматрал совещаниелий. Республикалийсса аптекарду коронавирус хъиндансса дайру урттал шаллу баврил масала халбигьунни Дагъусттан Республикалал хӀукуматрал председателнал киривчу Анатолий Карибовлул. Дунияллул хабарду. Уттивайннуй ва цайминнуй гьар тарзану бусанну. ГьакӀинисса-кьини Дагъусттаннай агьали коронавирусрал къашай шаврил кквал дулни Роспотребнадзорданул. ХӀасилнан бувну, анну 100 чӀумал жучӀава къашай хьуну бур 29489 инсантал. Миннава махсса хьукьини цӀуну къашавай хьуну ур 126 инсан. Анну коронавирусрал ливтӀуссаннал сияхӀрай бур 682 инсантал ва махсса хьукьини ливтӀуну бур ацӀа инсан. 100 чӀумул мутталий хъин хьуну бур 72584 инсан. 89975 инсантурал дурну дур тестру. Ва 2879 инсантал бур самоизоляциялий. Роспотребнадзор хъунмасса тавакъкъу буллай бур инсантурак. ЧӀявусса агьали бавтӀусса кӀванттурдай къабацӀла цӀаву, маскарду лаххаву ва багьу-бизулул манзил буручаву. Дагъусттан Республикалул БекӀчиннал пресс-къуллугърал баян баврин бувну, республикалул каялувчиннал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликов Москвалийсса азарханалий уттуй хьин уну ур. ЦӀана Сергей Меликовлул тар къавкӀкӀисса дур ва цалва буржу биттур буллай ур онлайн кьайдалий. Гьакинтурал тӀалувшиннарду биттур дуллай ур. Пресс-къуллугърал баян буллай бур, Сергей Меликов гьуртту хьун аьркинсса дагъавуртту муш шаллуни хъин хьуну мукьахъдайладу кквантӀишиву. Дагъусттаннай хишала бувну бур коронавирусрал къашайсса инсантал кьаммулбансса кӀванттурду. Миннул кквал дирну дур 5695 койкалин. ГьакӀину таргъансса койкардал кквал дур 1365-ва. Ларгсса нужмардий ковидрал къашайсса инсантал 102 кунсса куццуй хишала хьунни, мунияту койкардал кквалгу хишала дан багьунни. ЦӀанасса чӀумал азарханардай хъинхъанай бур 2245 инсантал. Ва шаппа хъинхъанай бур 1125 инсантал, тӀий баян бунни Дагъусттан Республикалул цӀулу сагъшиву дурчаврил министрнал. Дагъусттаннай кьаммул дан тӀий дур шанна шинайсса инвестициялал программалул проект. Мукунсса гьакӀму бунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал совещаниелий. Микку гьуртту шинна дунни республикалул хӀукуматрал председателнал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Амирхан Амирхановлул. Микку халбигьунни кӀванттурду гьарсса чулуха хьхьичӀунмай бавутӀисса программалин бувну, районну газрал, шинал ва багьу-бизулул объектирттал шаллу даву. Шанна шинайсса му программа кьаммул даврин бувну, гьарцагу шинал аукционни баян буллай чӀун мюнпат бакъа харж дуллалиссия ва цалчинни шанна шинайсса инвестициялал программардал проектру кьаммул дуллайсса. Мунинну давугу анаварду кквантӀиссар тӀий бур. Шанна шинал мутталий 245-ва проектрансса арцули чӀий дан тӀий дур. Масаларан, ялунчӀисса шинал 224-ва проект шаллу бан тӀий бур ва миннува 22-ва федерал бюджетрава дан тӀий дур. Программалуву гьисаруву ларсуну дур Аьрасатнал ми инвестициялал программалувусса проектру, яни физкультура ва спорт хьхьичӀуннай даву, шяраваллил кӀванттурду хьхьичӀунмай баву ва культура ва туризм хьхьичӀуннай давутӀисса проектру. Программалул проектру цанна багьайсса министерствардашал ва ведомствардашал халдиргьуссар ва ккаккан буссар захӀматмий кӀванттурду. Мукун 2022-ку, 2023-ку шиннардий кӀулшиву дулавутӀисса проектран бувну бан тӀий бур ацӀва школа ва «Демография» тӀисса проектран бувну 24-ва ясли-багъру. Му бакъасыву хъуннаса къулагъздантӀий дурцӀуллу сахшиву дуруччаврих. Цаппара муниципалитетирттай бантӀий бур поликлиникарду ва гӀорчӀал азарханарду. Къулагъз дур спортрах ва физкультуралухгу. Хасну хъуннаса къулагъз дур ми проектирдаву «ЦӀусса лакрал агьалий цӀусса миналин бизанбаврил» программалухгу. Республикалисса аптекарду коронавирус хъинданса даруртар щаллу баврил масала халбивгьунни Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривччу Анатолий Карибовлул. Микку гьуртӀушинна дунни республикализусисса ялахъунисса аптекардал сетирдал заллухъруннал цӀуллу сахшиву ядаврил ялув бацӀаврил къуллугърал вакилтурал, цӀуллу сахшиву дуруччаврил министерствалул вакилтурал. Халбигьлай бия даруртан луртан сакиндаврил ва даруртансса багьрал масалартту. Даруртан луртан щаллуну дикӀаншиврал аптекарду аьркинссар налогирттал учётрай бикӀван. Маркировкарду буссар цӀана цинявпагу даруртай ва регистрировать хъувхьусса аптекардаща къабхъантӀиссар мия бахлан. Республикалий цӀана лицензиярдащал зий бур 404 аптекарду ва Росздравнадзорданул ялтту буккавуртайн бувну миннул сияхӀ хъунхъанай дур, увкунни Карибовлул, ва ххибунни мудаву ванияти хуннайгу хъиннура гужландан аьркиншиву. Совещаниелий ялагу халбивгьунни ца агьамсса масала: архсса районнан даруртту биян буллансса фармацевтический компанияртту лакъин аьркиншиву ва мунихун аптекардал вакилтурал бувсунни ца чӀава хъунмурчӀин биял хъанай бакъашиву «Клексан» ва «Коагулантру». Карибовлул чӀурчӀав дунни фармацевтический компаниярттачӀа даруртту биялсса бушиву ва кӀинттул чӀумал ми биян бан кумак бантӀишиву хӀукуматрал. Му бакъасагу вице-премьернал чӀурчӀав дунни багьрал ялув бавцӀун бикӀван аьркиншиври ва онлайн даруртту тӀалав буллансса шартӀру щаллуну дикӀван аьркиншиври. Ярагъхъал МухӀаммад Дагъустаннал культуралуву ва дуниялул гӀилмулуву тӀиссай гӀилму-практикалул конференция тӀайлай дуркӀунни МахӀачкъалалив дусшиврул къатлуву. Конференциялул сиптачийталну бия миллатирттал министерство ва гьуртӀушинна дуллай бия Москвалиясса, Санкт-Петербурграясса, Ставропольнал крайраясса ва Ростовуллал, Омскалал, Воронежуллал областирдаясса ва Саха-Якутиянал республикалиясса диндалул ва гӀилмулул вакилтал. Миллатирттал министр Энрик Муслимовлул хъамаллурах салам буллай бувсунни Дагъуста Республикалул бакӀчинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликовлул чулухасса саламгу ва мунпатсса даву чӀяву чавуртту. Аьрсатнал президент Владимир Путинлул сипталин бувну цӀана цӀулаглай дуссар диндалул ва рухӀанишивруву хьхьичӀунсса кӀванттурду бувгьусса инсантурал гӀурмулия бусласавуртту ва миннан кьимат бищаву. ХӀадур буллай буссар диндалул гӀилмулах лакхисса гӀалимтал, увкунни Энрик Муслимовлул конференция дайдихьлай ва ххибунни бусурманнал интеллигенциялий бурж бушиву бусурманнал сипат хьхьичӀунсса, дуниял гӀурму ва инсантал ххирасса бушиву ккаккан дуллан аьркиншиву. Мукун бикӀваншиврул бусурманнал гӀилмулуву чараба къалахьлан аьркинссар Ярагъхъал МухӀаммадлул яргсса гӀурмулиягу, увкунни министрнал. Конференциялий гьуртӀушинна дуллали миннал кӀицӀлаглай бия Ярагъхъал МухӀаммадлул бусравсса цӀанил Аьрсатнал бусурман цачӀун буллалишиву ва конференциялий гьуртӀушиннадан Аьрсатнал цинявпагу дазузумардая бучӀаврил мугу тасдикь буллалишиву. Республикалул ххуллурдай хӀерицагу кьини литӀлай бур инсантал. Тарла ххинтӀисса жулва машинартал заллухъруннан къаралданий бачин бан машинартту. Инсантал ххуллих лакъансса шуттар дайгума мухчаншиву дакъар миннан. Мукун шуттайхнанисса арулла шинхьусса гӀорчӀивкӀунни Астрахань-МахачкъалатӀ тӀисса ххуллий. Дирсса щавурдал кӀушиву дугӀан хъавхьунну гӀорчӀусса кӀванттурдай ивкӀунни. Къарабудахкентулла райондалийгу 26 шинхьусса багьадурал машиналий куччу увну ур 56 шинхьусса адамина. Чил жангу ларсуну вилва мур гӀурмугу гӀунил гьансса кьиматран лекьсарив лажинни му анавар буккаву. ЧӀунниха бакӀралгу пикри буллан. Ца-цамагу жагьил агьантӀий бур ур Дагъустаннай дуснакьравун, амма мунинссавав дур цан маччисса душ бацаву. КӀира шин ва дачӀи дуллунни Лавашия райондалул судрал жагьилнал муних луну. Иш укунхьуну бур. Зуйиллай щанна шинавусса ГӀабдусаламов увхьун ур цан маччисса, амма цува къаччисса душнал къатравун ххувай ва гужрай бавкьуну бур душ машиналувун. ЧӀаххуврайсса шараву ялапархъаникъисса мачча гъанна чӀан биян бувну му цан махьунсса разишинна дулуннин ялугьлай икӀун ур. Амма душнийссан тӀиривкун нитти буттӀачӀан оьвкуну бувсуну бур цуппа бувцишиву. Аьвдусаламов цайва тахсир бушиврин мукӀру хьуну ур. Хирасса лакрал жамаат. Нину къаххирасса инсан акъашиврий декӀдарцӀуну буру. Муни цӀун бавхӀуну, жузук тавакъу банчӀай буру жулва нитти хъая, сур ваврая, лаккумазрай бусласисса, цихлура цурда гъалгъатӀисса цӀадусса «Зунттал хъамитӀисса» журнал чичара тӀий. Журналда низуща буккин буххянтӀиссар гьунарду бусса, хьхьичӀун ливчусса зунттал душварая, хъаннил кьадарданния, яъни оьрмула вухъанакисса иширттая, буттахъал ирсия баврия. Хъаннин бакъа чарабакъасса маслигӀятругу зуншикку цумургу журарул лакъинтӀиссар. Журнал Дагъусттанна личӀи-личӀисса миллатирттал мазурдий буклай бур, цуппагу хъинну эвурсса чагъарданий. Умуд бур, ялун нанисса шинал гьарицагу лакрал кулпатравун биянссар «Зунттал хъамитӀисса» журнал тӀий. Тавакъури уттива баян баврих хаснура вичӀи дихьаву. ГьакӀину декабрданул мукьунни лакрал театрдануву кавкан буллалиссар лаккумазрайн таржума бувсса Вильям Шекспирдул «Укрощение строптивой» тӀисса пьесалин бувну бивхьусса спектакль. Му бакъассагу оьрус мазрайгу вава спектакль кавкан бантӀиссар жулва театрданул декабрданул ххуьнни ва арулунни. Спектакльданул режиссёршиву дурссар ухсувнил осетинналва Кабардино-Балкарнал республикардал халкьуннал артист Гиви Валиевлул. Хъунмасса гьаллай ялугьлай буссиву жува ва ишрах декӀдарцӀуну бура, зугу мякь бувкуну бушиву жулва миллатрал гьунар дусса артистурахгу, сагьналия икьиннанисса лаккумазрахгу. Бачияра цинавппагу лакрал театрданувун гьакӀину дайдихьу спектакльданул маркӀачӀан чӀумал сят арулуннил дачӀинний хъанахъиссар. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалухъ.